Ассаламу алейкум. Бүгін еңгі участкамыз шықты. Хама сұрауатты видео көйін деп. Волгоградский көчеді жөлешкен. Учи арым соту. Бешті қоны. Уч қаватли ұй. Ва үшті саны өзіл мамытты. Кірват кәнізді. Чап қолды. Летний кухня қылыңен. Амнақ көкі чамгені. Двор. Полностью серый травинцин хлиньян, под хай-тек. Лекан классика ямбор, ва хай-тек стилям аралешкен. Автоматический дороза хлиньян. Много уйымзы. Лекан. Схема много. Тез обзор. Бугун кыламан. Кейінгі сафар. Ама сан чүнтірі беріп, аккуратный. Яны башқаттан видео қылып оваламан. Мамды енді 2-ті машина, екі 3-ті машина беймалы сұқса болады. Та зеленый ландшафтны зоны кичкені. Мамдан кіріш подвалге. Пожарлы выходам деп етішады. Мамдағы. Карге крамзе. Чиролигина. Иши клиньян. Мам тенде прихожей. Теплый пол клиньян. Ойо ким, юки. Ким кичей, мам тенде шкафлаксы. Нам боледа. Каргенде. Нага потолок. Зеркальный потолок. Ой, нали. Мамта енді хол, дам отырып, тұрдыған жай. Енді ұзыр клиентлер білен кегеміз енді тез-тез сізілігі чүнарлы болышке видеоге оғылма. Ата чен қылыңен мамта ешкәріде. Кухыны фарты қылыңен, жүтен чыралы мамнағы. Кафелі іштетілген. Бұл кухонның фартук. Чыралы зыналарымыз. Перейланы қарайлы қанақ чыралығына. Бұл үсті ковкасы жүден чыралы. Мамтайын зеркәлі. Так. Кіршіде общий санузел. Бір ой қалы болмады біткеніге. Уй еңгі, хич кім яшармеген. Мамнақы зал. Бұл телевизор қаладыған жай. Необычный. Проект мы дизайнерли бармы деп сурагенли бізді ойнақы болмейді бізді тайор ойланы алды соқтықыламызды. Нақы қатты потолок. Баналеген қатты. Необычный потолокларымыз. Гостевой зал. Кей мамды. Хонамызды бар. Гостевой хонамы, родительскиймы. Өзіні санузелі білі. Хамы кроват түрген жөлі кибле томанге қылинген. Имамдықы санузелі аміз. Так, бірінші этажымыз түнгеді. Мамды ені қайтарама зал. Санузел. Чап қолымызды. Хол. Ва кухня. Студийны болады де қатты. Зіналайым хамасы очырайлы ішлетілген. Бұлай абойламаз. Хамасы атты чейін. Так. Бұл екінші этажымыз. Чамгені хол. Амты кіргенде бұты скотты спальни. Юз алма. Кім қана қаулысы. Өзіні балконына білән.
Казака двор. Енді зал деп ітсе болады, үлікі мамытты кіргенде санузел бар, қатты жүдем. Енді енді бітті кішкене қона жа. Білмей ойық, детский қысы болады ма? Скорее всего, бұл енді спальни бұсы керек. Енді манам жалынақ білмеймін, өзі сұрыштырып сілеге торыма. Такен. Кіргенде мантайым общий санузел. Да, значит, тут ты взяли спальни бот. Будь там он десь, какие-то детские. Нет, бить спальни. И мне набито спальня уже блан санузел. Мысал чон, икте ёш ойлы бусы, икте отдельный и бите детский болот. Ула степаде уште санузел болотты ва уште спальни. Паски чонзе. Скетчуп кетонзе. Отчера улан йоқ. Буып заны подвалларымыз. Сокулны этаж. Амты битті қатта хана. Енді кем нема қана қалып өткен бұсы. Уша қылып ішлетадылы. Кем нема амты битті хана болды. Котельный. И нам на котельный.